Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depends on where you are watching me. I greet you all. I want to thank all my subscribers. God bless you all. My returning subscriber, I really appreciate you all. God bless you all. I love you all. If you come across this video, you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe. Don't forget to hit the red button. Don't forget to like and don't forget to share. As you do so, may God Almighty bless you all. I really appreciate you all. My people, my people, I don come back again. I come talk about one of our Nollywood actor, Ernest, wey rest in peace. Na I come talk about so. So my people, they say anything you do in this life, people must talk. And number one, make we dey celebrate person wey dey alive. Make we dey celebrate am. Make we dey celebrate am. No be say if that person come bear RIP, dem go come dey post the picture, come dey post everything about that person. E no really dey fair. E no really dey fair. Na I say make I come talk about the matter today. So the matter, him wife come out, e say dem dey talk about him husband as him husband don still die. People dey drop negative comment for the comment section for the picture wey dem drop for the husband own. So abeg, nobody, if we dey alive, I know say who dey alive, dem must talk about person wey dey alive. At least if person don still bear RIP, make we still dey respect the death, make we dey respect am. Because why I talk this thing, that person, you no go see that person again until e reach the time wey you go take see that person, na you go see am. If person die, make we dey respect am. Make we dey respect the death. Make we no still dey use mouth take dey spoil person wey bear RIP. E no really dey fair for our Nigeria people. E no dey fair. This attitude, e don reach when una go take stop this thing. E no dey good. Una go condemn person wey dey alive. Una go condemn person wey e bear RIP. This thing is very bad. It's very bad, my people. Honestly, it's very bad. Eh? No respect for the living, no respect for the dead. It's not good at all. Na I say make I come talk about this thing. The wife, e come out, come dey talk. So my people, una listen to wetin him wife talk. Make una see am whether this kind thing, whether e dey good. E no dey good. Na the time wey dem go take console him wife, na im be this one. Una no console the wife, make una find the wife contact, make una console the wife. Una still dey talk bad about the husband. How una say make this woman feel? This woman, she must feel bad. She must feel bad. This kind thing no good. E no good. It's time for us to change. It's no good at all. Eh? Abeg, my people, una listen to the wife record. Good morning, everyone. I want to say thank you to everyone who has reached out to me to console me and about my husband's death, Mr. Ernest Chidozie Asuzu. Thank you so much. I want to appreciate everyone. And for those of you who are writing rubbish about him on the internet, may God bless you too. I want to use this medium to say, I think it's better you respect the dead. Yeah. If somebody dies, if you have conscience, you should leave the dead alone to rest. To rest. If you feel bad about someone's death, why not write comment that will encourage the family? But going to the internet, writing rubbish stories that are not true. I just want to use this medium to say, may God forgive all of you. May God forgive all of you. The person who died, belongs to a family. Yeah. He's a father, he's a husband, and he's a brother to people in the family. So if you are happy with his death and you feel you can just write rubbish or say rubbish about anybody who is dead, may God in heaven bless you. Ernest is dead. Let him rest in peace. Those of you who are writing rubbish about him all over the world, writing rubbish about him, may God in heaven forgive you people. If you have ever lost someone in your family, you will know what it takes. You will know what it takes. If you are a good person, you will know what it takes to lose a soul in a family. So those of you who are writing rubbish, instead of writing comments that will encourage the family, continue. All I want to say that you see this rain, rain does not fall on only one ceiling, it falls everywhere. So continue. Ernest is gone. I will beat my chest to say he fought a very big battle. He was a great fighter. I'm so proud of him. Wherever he is, I'm happy because I know he is in heaven. He's rejoicing with the Lord because he fought a great battle. He would have died the first year of his sickness, the second year, the third year. He fought a great battle. He was very healthy before he died. So I just want to say, to God be all the glory. To God be all the glory. Ernest has gone to rest. The Lord has called him to come and rest because he wants it that way. So may his name alone be glorified. For those of you who have been calling me all over the world, telling me sweet things, just consoling me, may God bless you. But for those of you who, instead of calling me, looking, reaching out to the family, you are going to the internet to write rubbish because the internet is free, abi? Continue. Continue. That's the only message I want to say this morning. Continue. So my people, na listen to this message. Na pains na this woman take dey talk so. But e no really dey fair now. Eh? Why our people go dey behave like this? E no dey fair. Na pains na this woman take dey talk all these things wey e take dey talk so. Una no go respect the living, una no go respect person wey don still be RIP. Abeg, make we dey try, make we dey take things easy. E no good. E no good. Na the time wey people take console this woman, na im be this one so. Eh? Because internet say you just dey, ah, me, I no really understand. So our people, it's time for us to change. Because I no fit remove myself. It's time for us to change. At least if we no respect the living, make we still dey respect the dead. Make we dey respect the dead. E no good. E no good at all. This thing really dey painful well well. E really dey painful. And person go dey alive, una no go celebrate that person. Una no go celebrate am say, yeah, this person is alive. If e dey do im birthday, una go celebrate am. E no dey like that. Una no dey celebrate. Make small thing just happen, eh? Internet go burst. E go burst. Una take dey share everything, una take dey post the pictures, una take dey do everything. Eh, this man no well since then. E dey battle himself since that time wey e no well. Una no share e pictures. Make una dey pray for am, make people dey pray for am. Una no share this man picture o. Una no share this Ernest picture o. Eh? Now wey e don bear RIP now, una dey share e picture up and down. Una dey share am, una dey talk wetin una no suppose to talk, una dey talk. People dey leave negative comment for the comment section. Abeg, e no dey good at all. E no dey good. Eh? How una say make the family feel? How una say make the children feel? Especially im wife, how una say make e feel? Abeg, this kind things, it's time for us to change this our attitudes. It's not good. It's not good. Eh? This thing, e really dey painful well well. E really dey painful. Abeg, make we change this our attitude. If person dey alive, make una dey celebrate that person. Make una dey celebrate that person. No be say something go come happen, una come dey share the picture, come dey talk anyhow, come dey write rubbish put for the pictures. E no really dey fair, my people. Eh? Na I just say make I come share this matter with una. Anything wey una think about this matter, abeg, una leave am for the comment section. May his gentle soul rest in perfect peace. So see you all in my next video. I really appreciate you all. God bless you all. Bye.